Loomase farm. Loomade farm. Loomade farm. Suve lõpuks oli uudis loomade farmi sündmustest levinud pooles maakandis. Iga päev läkitasid lumepall ja Napoleon teele tuviparvi, keda instrueeriti, kuidas seguneda naaberfarmide loomade hulka, jutustada neile ülestõusust ja õpetada kodumaa loomade laulu. Enamiku sellest ajast oli Jones veetnud kõrtsis istudes ja igale kuulda soovijale sellest hirmsast ülekohtust jutustades, mis sai tale osaks kui kari tühi kargajaid elaja loomi tema omandi anastas. Teised farmerid suhtusid temasse üldiselt poolehoiuga, kuid esialgu talle suuremat abi ei antud. Sisimas kaalus iga üks salakesi, kas ei saaks kuidagi Jonesi õnnetuse pealt kasu lõigata. Õnneks elasid ka loomade farmiga piirnevate farmide omanikud omavahel pidevas riius. Üks neid farme, mida nimetati Rebase metsaks, oli suur, hooletusse jäetud ja vanamoodne, enamalt jaolt metsa kasvanud. Kõik selle karjamaad olid välja kurnatud ja hekid viletsas seisukorras. Farmi omanik Pilkington oli muretu härrasmehest farmer, kes suurema osa ajast kulutas kalapüügi või küttimise peale, nii kuidas aasta aeg seda lubas. Teine farm nimega Kröönivere oli väiksem ja paremas korras. Selle omanik oli Frederik, kange ja riukaid täis mees, kellel alati oli mõni kohtuprotsess käimas ja selle mehe kuulsus, kes äriasjus ei tunne halastust. Nende kahe vahel valitses säärane vaen, et neil oli raske koguni oma enda huvides mingile kokkuleppele jõuda. Sellest hoolimata ajas loomade farmi ülestõus neile mõlemale hirmu nahka ja nad olid väga mures, et nende endi loomad sellest liiga palju teada ei saaks. Esialgu ajas mõte, et loomad võiksid ise farmi pidada neid põlastavalt naerma. Nad rääkisid, et kogu see asi on kahe nädala pärast möödas. Nende jutu järgi olid karjafarmi loomad. Nemad jäid karjafarmi nime juurde. Loomade farmi nime nad ei kannatanud. Nende jutu järgi olid karjafarmi loomad omavahel pidevalt vaenujalal. Ja neile pidi saabuma kiire näljasurm. Kui aeg oli edasi läinud ja loomad ilmselt polnud nälga surnud, võtsid Frederik ja Pilkington teise tooni ning hakkasid rääkima kohutavast rikutusest, mis nüüd loomade farmis valitsevad. Levitati kuuldust, et sealsed loomad harrastavad kannibalismi. Piinavad üksteist tulipunaseks aetud hobuseraudadega ja et naised on neil ühised.
Vaat kuhu viib mäss looduse seaduste vastu, nii ütlesid Frederick ja Pilkington. Ega neid lugusid täiesti ei usutud. Ähmasel ja moonutatud kujul käisid lakkamatult ringi kumud imelisest farmist, kus inimolendid on minema kihutatud ja kus loomad ise oma asju ajavad. Ning kogu see aasta veeres maakonnas mässumeele laine. Varemalt alati leplikud pullid läksid äkki marru, lambad murtsid hekke maha ja ahmisid ristikud süüa, lehmad virutasid lüpsikud kummuli, ratsahobused keeldusid tõkkeid ületamast ja viskasid ratsanikud teisele poole tõket. Enne kõike tunti igal pool kodumaa loomade viisi ja koguni sõnu. See oli levinud jahmatava kiirusega. Seda laulu kuuldes ei suutnud inimesed raevu vaos hoida, kuigi nad tegid näo, et see pole muud kui naeruväärne. Inimesed ütlesid, et nad ei suuda mõista, kuidas loomad võivad laulda säärast vastikut jampsi. Iga loom, kes selle laulmiselt tabati, piitsutati koha peal läbi ja ometi ei õnnestunud laulmist alla suruda. Musträästad sädistasid seda hekkides, tuvid kudrutasid seda puu otsas. Seda kostis sepikodade paukumisest ja kirikukellade kõmast ja inimesed värisesid salamisi seda kuuldes, sest nende kõrvu kostis sellest tulevase huku ennustus. Oktoobri hakul, kui vili oli lõigatud ja kuhja pandud ning osa sellest juba pekstudki, lendas tuviparv muhinal läbi õhu ja laskus kõige pöörasemas ärevuses loomade farmi aeda. Jones ja kõik tema sulased, koos veel poole tosinaga rebasemetsast ja krööniverest, olid karjaväravas sisse tulnud ja sammusid mööda vankriteed, mis viis farmi juurde. Neil kõigil olid kepid käes, välja arvatud Jones, kes marssis kõige ees püssiga. Ilmselt tulid nad tegema katset farmi tagasi võita. Seda oli kaua oodatud ja kõik oli ette valmistatud. Lumepall, kes oli uurinud üht peahoonest leitud vana raamatut Julius Caesari sõjakäikudest, juhtis kaitseoperatsioone. Ta andis kärmesti käsklusi ja mõne minutiga oli iga loom oma postil. Inimeste farmihoonetele lähenedes alustas lumepall esimest rünnakut. Kõik tuvid, arvult umbes 35, lendlesid meeste peade kohal edasi tagasi ja kakasid neile madal lennult kaela. Sellal, kui mehed end puhastasid, tormasid välja heki taga peidus olnud haned ja näpistasid neid õelalt kintsust. See oli aga üksnes kerge eelmanööver, mille sihiks oli veidi segadust tekitada ja mehed ajasid haned keppidega hõlpsasti eemale. Nüüd paiskas lumepall välja oma teise rünnakurivi. Muriel, Benjamin ja kõik lambad, lumepall eesotsas, tormasid edasi ning pissid ja puskisid mehi igast küljest. Benjamin aga pöördus ringi ja äigas neile oma väikeste kapjadega.
kuid meeste keppide ja naelutatud saabaste jõud käis neist jälle üle. Lumepalli ruige peale, mis oli taganemissignaaliks, pöörasid kõik loomad äkki ringi ja põgenesid läbi värava õuele tagasi. Mehed tõid kuuldavale võidukisa. Endi meelest nägin nad vaenlasi põgenemas ja tormasid neile korratult järele. Just nii oligi plaaninud lumepall. Niipea kui mehed olid ilusti õuel, ilmusid kolm hobust, kolm lehma ja ülejäänud sead, kes olid lehmalaudas varitsenud äkki nende selja taha, lõigates meestel taganemistee ära. Nüüd andis lumepall rünnakusignaali. Ta ise sööstis otse joones Jonesi peale. Jones nägi teda tulemas, tõstis püssi palge ja tulistas. Haavlid jätsid verised jutid lumepalli seljale ja üks lammas langes surnult maha. Silmapilgukski peatumata viskus lumepall oma 15 kilose raskusega Jonesile jalgadesse. Jones käis uppergutis sõnnikuhünnikule ja püss lendas tal käest. Kõige hirmuäratavamat vaatepilti pakkus aga tümpsa, kes seisis taga jalgadel püsti ja jagas suurte rautatud kapjadega hoope nagu mõni vars. Kohe esimene hoop tabas ühte rebasemetsa tallipoissi kolba pihta ja sirutas ta elutult mudasse pikali. Seda nähes pillas mitu meest kepi käest ja katsus punuma pista. Neid haaras paanika ja järgmisel hetkel ajasid kõik loomad ühes koos neid õuel ringiratast taga. Mehi pusati, taoti jalgadega, hammustati, trambiti neil otsas. Farmis polnud ühtki looma, kes poleks neile omal viisil kätte maksnud. Isegi kass hüppas äkki katuselt ühele lehmakarjasele õlale ja surus talle küüned turja, mis peale mees kohutavalt röögatas. Hetkel, kui väljapääs oli vaba, oli meestel õnne, et nad said õuest välja tormata ja maante suunas plehku panna. Ja nii oli nende sissetungist 5 minutiga saanud häbistav taganemine sama teed mööda, kust nad tulnud olid. Ja haneparv sisises neil kannul ja haneparv näpistas neid aina kintsust. Kõik mehed peale ühe olid kadunud. Aias tagasi kompas tümpsa kabjaga tallipoissi, kes lebas näoli mudas, katsudes teda ümber pöörata. Poiss ei liigutanudki. Ta on surnud, ütles tümpsa kahetsevalt. Ma ei kavatsenud seda teha. Mul läks meelest ära, et mul on rauad all. Kas te usute, et ma seda meelega ei teinud? Ei mingit sentimentaalsust, seltsimees, hüüdis lumepall, kelle haavadest ikka veel verd tilkus. Sõda on sõda! Ainult surnud inimene on hea inimene! Ma ei soovi elu võtta, isegi inimelu mitte, kordas tümpsa ja tal olid pisarad silmas. Kus Molli on? Hüüdis keegi. Mollit polnud tõepoolest kohal. Üheks hetkeks valitses suur ärevus. Kardeti, et mehed olid võinud talle kuidagi halba teha või ta isegi endaga kaasa viia.
Lõpuks ta siiski leiti oma tallist, kuhu ta oli peitu pugenud ja pea sõime heina sisse pistnud. Nii pea kui püss lahti läks, oli ta pakku jooksnud. Ja kui teised teda otsimas naasid, võisid nad näha, et tallipoiss, kes tegelikult oli ainult uimaseks löödud, oli toibunud ning jalga lasknud. Loomad olid kõige metsikumas vaimustuses taas kokku kogunenud. Igaüks jutustas oma kangelastegudest lahingus, kuidas aga kõri võttis. Jalamaid peeti maha improviseeritud võidupidu. Lipp tõmmati vardasse ja lauldi mitu setu korda kodumaa loomi. Seejärel maeti pidulikult maha langenud lammas ja tema hauale istutati viirpuu põõsas. Haual pidas lumepall lühikese kõne, rõhutades, et kõik loomad peavad olema valmis loomade farmi eest surema, kui see vajalikuks osutub. Üksmeelselt otsustasid loomad asutada sõjaväelise aumärgi esimese järgu loomsangar. See oli valgevasest medal. Õieti olid need mõned vanad riistakuurist leitud hobuste valjaplaadid, mis anti koha peal lumepallile ja tömsale pühapäeviti ja pühade puhul kandmiseks. Asutati ka teise järgu loomsangari medal, mis postuumselt anti langenud lambale. Palju vaidlusi tekitas lahingule nime panemine. Lõpuks ristiti see lehmalauda lahinguks, sest laudas oli olnud varitsuspost. Mudast leiti Jonesi püss ja elumajas teati padruneid tagavaraks olevat. Otsustati püss lipuvarda kõrvale püsti panna nagu suurtükk ja temast kaks korda aastas tulistada. Üks kord 12. oktoobril lehmalauda lahingu aastapäeval ja teine kord jaanipäeval, ülestõusu aastapäeval. Talve edenedes hakkas Molliga üha enam tüli olema. Ta jäi igal hommikul tööle hiljaks ja vabandas, et oli sisse maganud. Ning kurtis salapäraste valude üle, ehkki söögiisu oli tal suurepärane. Igasugustel ettekäänetel jooksis ta töö juurest ära ja läks joogitiigi äärde, kus ta seisis vahtides tobedalt oma peegelpilti vees. Ent kuulujutud teadsid ka millestki tõsisemast rääkida. Ühel päeval, kui Molli tuli lõbusalt lonkides õuele, vehkides oma pikasabaga ja heinatuusti krõmsutades, kutsus ristik ta kõrvale. Molli, ütles ta, mul on sulle midagi väga tõsist öelda. Täna hommikul nägin ma sind üle selle heki vahtimas, mis eraldab loomade farmi rebasmetsast. Teispool heki seisis üks Pilkingtoni sulane. Ja siis ma olin küll kaugel, aga ma olen peaaegu kindel, et nägin seda. Ta rääkis sinuga ja sina lasid tal oma koonu silitada. Mida see peab tähendama, Molli? Ta ei silitanud, see polnud mina, ei ole tõsi, hüüdis Molli. Hakkas perutama ja maad trampima. Molli, vaata mulle otsa. Kas sa annad au sõna, et mees ei silitanud sul koonu? See pole tõsi, kordas Molli.
kuid ei suutnud ristikule otsa vaadata. Ja järgmisel hetkel pani ta plehku ja galopeeris eemale põllule. Ristikul tuli üks mõte pähe. Teistele midagi ütlemata läks ta Molli talli ja keeras kabjaga põhu pahupidi. Põhu alla oli peidetud väikene kuhi tükk suhkrut ja mitu punti erinevat värvi linte. Kolm päeva hiljem kadus Molli ära. Mõni nädal polnud tema asupaigast midagi teada. Siis tõid tuvid sõnumi, et nad olid näinud teda Wellingtoni teises servas. Ta olnud punaseks ja mustaks värvitud elegantse jahikaariku aiste vahel, kaarik seisnud kõrtsi ees, keegi paks punase näoga ruuduliste kalifee pükstega ja kamassidega mees, kes nägi kõrtsmiku moodi välja, olla tal nina silitanud ja talle suhkrut andnud. Molli karv olnud äsja pügatud ja tuka ümber kandnud ta punast linti. Ta paistnud ennast mõnusalt tundvat, nii ütlesid tuvid. Ükski loom ei maininud Molli nime enam iialgi. Jaanuaris tuli kibe ilm. Maa oli kõva kui raud ja põllul ei saanud midagi teha. Suures küünis peeti palju miitinguid ja sead tegelesid tulevase hooaja tööde planeerimisega. Oli saanud tavaks, et sead, kes on ilmselgelt teistest loomadest nutikamad, otsustavad kõik farmi poliitika küsimused, kuid hääletusel pidi enamus need otsused kinnitama. See kord oleks toiminud küllalt hästi, kui poleks olnud vaidlusi Lumepalli ja Napoleoni vahel. Need kaks olid igas asjas eri meeles, kus erimeelsus vähegi aga võimalik oli. Kui üks neist soovitas rohke maakreid odra alla panna, siis nõudis teine kindlasti enam maad kaerale. Kui üks ütles, et nii ja niisugune põld on just õige kapsaste jaoks, siis kuulutas teine, et põld ei kõlba millegi muu kui juurvilja kasvatamiseks. Kummalgi oli oma poolehoidjaid ja esines tormilisi vaidlusi. Miitinguil võitis Lumepall oma hiilgavate kõnedega enamuse tihti enda poole, kuid Napoleon oli tugevam endale vahepeal toetust hankima. Eriti suur edu oli Napoleonil lammaste hulgas. Viimasel ajal oli lammastel kombeks saanud nii sobival kui sobimatul hetkel määgida neljalga hea, kaks jalga halb ja sageli katkestasid nad sellega miitingu. Pandi tähele, et eriti kaldusid nad oma kisa neljalga hea, kaks jalga halb lahti päästma Lumepalli kõnede otsustavail hetkil. Lumepall oli põhjalikult uurinud mõningaid maaharimise ja karjakasvatuse vanu numbreid, mis ta oli elumajast leidnud, ning oli tulvil uuenduste ja paranduste ideedest. Ta rääkis õpetatult maa kuivendamisest, sileerimisest ja toomase räbust ning oli välja töötanud keerulise plaani, kuidas kõik loomad lasevad oma hunniku otse põllule. Iga päev ise paika, nii säästetakse sõnniku veo vaeva. Napoleon ei esitanud omalt poolt mingeid plaane. Kuid vaikselt ütles ta, et Lumepall ei jõua kuhugi välja ja näis ootavat õiget silmapilku. Ükski nendest lahkarvamustest
Polnud aga nii terav kui see, mis puhkes tuuleveski asjus. Avaral karjamaal farmioonete lähedel asus väike küngas, mis oli farmi kõrgeim punkt. Pärast pinnase uurimist teatas lumepall, et see on just õige koht tuuleveski jaoks, mille võib panna dünamot ringi ajama ja farmile elektrit andma. Elekter valgustab tallisid ja soojendab neid talvel ning paneb tööle kreissae, hekslimasina, peedilõikuri ja elektrilise lüpsimasina. Loomad polnud iial varem midagi seesugust kuulnud, sest farm oli vanamoodne ja varustatud ainult kõige algelisemate masinatega ning loomad kuulasid hämmeldunult, kuidas lumepall manas esile pilte fantastilistest masinatest, mis nende eest tööd teevad, sellal kui nemad mõnusasti aasal rohtu söövad või lugemise ja vestlusega oma mõtlemist arendavad. Mõne nädalaga oli lumepallil tuuleveski plaanid täiesti välja töötatud. Mehaanilised detailid pärinesid peamiselt kolmest Jonesile kuulunud raamatust. Majapidamise käsiraamat, müüriladumine iseõppijaile ja algteadmised elektrist. Töötoana kasutas lumepall kuuri, kus kunagi oli seisnud inkubaator ja millele oli joonestamiseks kõlbulik sile laudpõrand tehtud. Ta lukustas end sinna terveteks tundideks ühte järge. Kivi raskuseks raamatute peal, kriidid üks sõrgatsite vahel, sõelus ta kärmesti ringi, tõmbas ühe joone teise järel põrandale ja tõi kuuldavale vaikseid vaimustuse kiunatusi. Aega mööda muutusid plaanid keerulisteks ventvõllide ja hammasrataste rägastikeks, mis kattis üle poole põrandast ja oli teistele loomadele täiesti arusaamatu, aga jättis väga võimsa mullie. Kõik loomad tulid vähemalt üks kord päevas lumepalli jooniseid vaatama. Tulid koguni kanad ja pardid ning püüdsid hoole ka kriidijoonistele mitte peale astuda. Ainult Napoleon hoidis eemale. Ta oli algusest peale kuulutanud, et on tuuleveski vastu. Ühel päeval ta siiski ilmus, uuris teraselt plaanide igat detaili ja nuuskis neid korra või paar. Seisis siis plaane silmanurgast piieldes vähe aega paigal, tõstis korraga jalga, kusi plaanide peale ja sammus sõnagi lausumata välja. Kogu farm oli tuuleveski asjas kaheks jagunenud. Lumepall ei eitanud, et selle ehitamine on raske ettevõte. Pidi murdma kive ja neist seinad püstitama, siis tulid teha tiivad. Seejärel oli vaja dünamoid ja kaablit. Kuidas neid hankida? Seda lumepall ei öelnud. Ta kinnitas aga, et selle kõik võib ära teha ühe aastaga. Ja seejärel teatas ta, et säästetakse nii palju töövaeva, et loomad peavad töötama ainult kolm päeva nädalas. Teisest leerist vaidles Napoleon vastu, et tungivaks hetkevajaduseks on suurendada toiduainete tootmist. Ja et kui nad raiskavad aega tuuleveskile, surevad kõik nälga. Loomad jagunesid kahte leeri loosungite all, hääletage lumepalli ja kolmepäevase töönädala poolt ning hääletage Napoleoni ja täis sõime poolt. Benjamin Eesel oli ainus loom, kes ei liitunud kummagi leeriga.
ta keeldus uskumast nii seda, et toitu saab rohkem olema, kui sedagi, et tuuleveski tööd säästab. Üks puha, kas on tuuleveski või ei, nii ütles Benjamin, elu läheb edasi, nagu ta ikka on läinud. See tähendab halvasti. Tuuleveski asjas käivate vaidluste kõrval oli küsimuseks ka farmi kaitsmine. Loomad mõistsid hästi, et kuigi lehmalauda lahingus olid inimesed lüüa saanud, võisid nad teist korda ja sihikindlamalt katset teha farmi tagasi vallutada ning Jones jälle võimule panna. Selleks oli neil seda enam põhjust, et sõnum nende lüüa saamisest oli levinud kogu maakonnas ja teinud naaberfarmide loomad tõrksamaks kui kunagi varem. Lumepall ja Napoleon olid nagu tavaliselt eri meelt. Napoleoni järgi pidid loomad tulirelvi hankima ja neid käsitsema õppima. Lumepalli arvates pidid nad üha rohkem ja rohkem tuvisid välja saatma ning teiste farmide loomi mässule õhutama. Üks väitis, et kui nad ei suuda ennast kaitsta, siis saadakse neist tingimata jagu. Teine väitis, et kui igal pool toimuvad ülestõusud, siis pole vajagi ennast kaitsta. Loomad kuulasid esiteks Napoleoni, siis loomad kuulasid lumepalli, oskamata otsustada, kummal on õigus. Ja nad jäid ikka ja jälle nõusse sellega, kes parasjagu kõneles. Viimaks tuli päev, mil lumepalli plaanid olid valmis. Järgmise pühapäeva miitingul pandi küsimus hääletusele, kas hakata tuuleveskit ehitama või mitte. Kui loomad olid suurde küüni kokku kogunenud, tõusis lumepall püsti ja ehkki lammaste määgimine teda puhuti katkestas, esitas oma põhjenduse tuuleveski ehitamise poolt. Siis tõusis vastamiseks püsti Napoleon. Ta ütles väga rahulikult, et tuuleveski on mõtetus ja tema ei anna kellelegi nõu selle poolt hääletada ning istus hoovilt jälle maha. Ta oli kõnelnud vaevalt 30 sekundit ja näis tekitatud efekti suhtes peaaegu täiesti ükskõikne olevat. See peale hüppas jalule lumepall ja lammastest ülekarjudes, kes olid jälle muidugi määgima hakanud, esitas kirglikku üleskutse tuuleveski ehitamiseks. Siiani olid loomad oma poolehoius umbes võrdselt jagunenud, kuid lumepalli ilukõne haaras nad ühe hetkega kaasa. Hõõguvate lausetega maalis ta pildi loomade farmist, nagu see võiks olla, kui must töö on loomade torjalt ära võetud. Tema fantaasia läks nüüd palju kaugemale hekslimasinast ja peedilõikureist. Elekter võib tööle panna rehepeksumasina adraad, äkked, valtsid ja lõikus ning põimimismasinad. Peale selle anda igale tallile elektrivalguse, kuuma ja külma vee ja elektrikütte. Kõne lõppedes polnud enam kahtlust, kuidas hääletus välja kukub. Ent just sel hetkel tõusis Napoleon püsti ja heitnud lumepallile iseäraliku viltuse pilgu, tõi kuuldavale kõrgehäälse kiunatuse, nagu keegi polnud kunagi varem tema suust kuulnud. See peale koistis väljast kohutavat haukumist ja küüni tormas 9 hiiglaslikku koera. Nad sööstsid otse joones lumepalli poole, kes jõudis just õigel ajal eest ära hüpata, et mitte nende laksuvate lõugade vahele jääda. Ühe hetkega olid auksest väljas koerad kannul.
liiga jahmunud ja kohkunud, et midagi öelda, tunglesid loomad neile järele, et jahti pealt vaadata. Lumepall kihutas üle pika karjamaa, mis viis maanteele. Ta jooksis, nagu ainult siga võib joosta, kui koerad tal kannul on. Järsku tal libastus ja näis olevat kindel, et ta on neil käes. Siis oli ta jälle jalul, joostes kiiremini kui kunagi varemaga koerad jõudsid talle taas järele. Üks neist sai lumepalli saba peaaegu juba hammaste vahele, kuid lumepall vehkis selle viimasel hetkel vabaks. Siis tegi ta ekstra spurdi ning vahe oli veel ainult mõni toll, kui ta lipsas läbi hekkiaugu ja rohkem teda ei nähtud. Õudusest vait hiilisid loomad küüni tagasi. Hetke pärast saabusid ka koerad haukudes. Esialgu polnud keegi suutnud ette kujutada, kust need olevused välja on ilmunud, kuid probleem lahenes peagi. Need olid need kutsikad, kelle Napoleon oli emadelt ära võtnud ja eraviisil üles kasvatanud. Kuigi veel mitte täiskasvanud, olid koerad hiigla suurt kasvu ja metsiku hilmega nagu hundid. Nad hoidsid Napoleoni ligi. Pandi tähele, et nad liputasid talle samal kombel saba, nagu teised koerad olid Jonesile liputanud. Koerte saatel tõusis Napoleon nüüd kõrgemale põrandaosale, kus kunagi oli seisnud major ja kõnet pidanud. Ta teatas, et nüüdsest peale on pühapäeva hommikustel miitingutel lõpp. Nad on tarbetud, ütles ta. Nad raiskavad aega. Tulevikus otsustab spetsiaalne sigade komitee kõik farmitööga seotud küsimused. Komitee eesotsas on tema ise, Napoleon. Komitee tuleb kokku oma vahel ja annab hiljem oma otsustest teistele teada. Loomad kogunevad pühapäeva hommikuti siiski, lipule au andma, koduma loomi laulma ja nädala töökäske vastu võtma, aga vaidlusi enam ei ole. Lumepalli väljatõukamise vapustusest hoolimata jahmatas see teadaanne loomi ometi. Mitmedki neist oleksid isegi protestinud, kui nad oleksid suutnud õigeid argumente leida. Isegi tümpsa oli ebamääraselt mures. Ta tõmbas kõrvad lingu, raputas mitu korda tukka ja pingutas kõvasti, et oma mõtteid valitseda. Kuid lõpuks ei suutnud ta midagi ütlemisväärset välja mõelda. Sigade eneste hulgast olid mõned siiski selgema keelega. Neli noort nuumsiga esimeses reas tõid kuuldavale kiledaid halvaks panu kiunatusi ja kõik neli kargasid jalule ja kukkusid ühe korraga rääkima. Äkki aga hakkasid Napoleoni ümber istuvad koerad sügavalt tähvardavalt turisema ja sead jäid vaid. Ja istusid jälle maha ja siis puhkesid lambad tormiliselt määgima neli jalga hea, kaks jalga halb, mis jätkus peaaegu veerand tundi ja tegi lõppu igale diskussiooni võimalusele. Hiljem saadeti kiunats farmis ringi käima ja teistele uut korda selgitama. Seltsimehed, ütles ta. Ma arvan, et iga siin olev loom hindab seda ohvrit, mille seltsimees Napoleon tõi, seda lisatööd enda peale võttes. Ära arva, seltsimees, et juht on mõnus olla, otse vastupidi. See tähendab sügavat ja rasket vastutust. Keegi ei usu kindlamini kui seltsimees Napoleon, et kõik loomad on võrdsed.
Ta oleks üli väga õnnelik, kui ta võiks lasta teil oma päi otsuseid teha, aga te võite mõnikord valesti otsustada, seltsimehed. Ja kuhu me niivisi välja jõuame? Oletagem, et te oleksite otsustanud järgneda lumepallile ja tema tuuleveskite pettepildile. Lumepallile, kes polnud midagi muud kui kosjategija, nagu me nüüd teame. Ta võitles vapralt lehmalauda lahingus, ütles keegi. Vaprusest üksi ei aita, ütles Kiunats. Lojaalsus ja kuulekus on tähtsamad. Ja mis lehmalauda lahingusse puutub, siis küllab tuleb aeg, mil me leiame, et lumepalli osa selles oli suuresti liialdatud. Distsipliin, seltsimehed, raudne distsipliin. See on tänase päeva märgusõna. Üks vale samm ja meie vaenlased on meil kukil. Te ei taha ometi, et Jones tagasi tuleks, seltsimehed, ega ju? Jälle kord ei saanud sellele argumendile vastu vaielda. Kindlasti ei tahtnud loomad, et Jones tagasi tuleks. Kui pühapäeva hommikustes vaidluskoosolekutes peitus oht, et ta tagasi tuleb, siis tuli vaidlused lõpetada. Tümpsa, kellel nüüd oli olnud aega asja üle järele mõelda, väljendas üldist tunnet, kui ütles. Kui seltsimees Napoleon seda ütleb, siis peab see õige olema. Ja siit peale võttis Tümpsa lisaks oma isiklikule loosungile ma teen veelgi rohkem tööd teiseks hüüdlauseks. Seltsimees Napoleonil on alati õigus. Selleks ajaks oli ilm pööranud. Kevadkünd oli alanud. Kuur, kus lumepall oli tuuleveski plaane joonistanud, oli kinni pandud ja arvati, et plaanid on põrandalt ära nühitud. Igal pühapäeva hommikul 10:00 kogunesid loomad suurde küüni, et nädalaks töökäske kätte saada. Vana majori pealu, nüüd lihast puhas, oli viljapuaiast välja kaevatud ja lippuvarda jalamile püssi kõrvale roika otsa pandud. Pärast lippu heiskamist nõuti loomadelt, et nad enne küüni sisenemist kolbast austaval viisil rivis mööda sammuksid. Nüüd ei istunud nad enam üheskoos nagu varem. Napoleon koos Kiunatsi ja ühe miinimuse nimelise seaga, kellel oli tähelepanuväärne anne laulude ja luuletuste kirjutamiseks, istus kõrgendatud poodiumil eespool. 9 noort koera kaares nende ümber ja teised sead nende taga. Ülejäänud loomad istusid nende vastas küüni põhiruumis. Karmil, sõdurlikul toonil luges Napoleon ette nädala töökäsud ja pärast ainsa korra kodumaa loomade laulmist läksid loomad laiali. 3. pühapäeval pärast lumepalli minema ajamist olid loomad mõnevõrra üllatunud, kuuldes Napoleoni teatamas, et tuuleveski ehitatakse siiski. Ta ei esitanud oma meelemuutusele mingeid põhjendusi, vaid ainult hoiatas loomi, et see lisaülesanne tähendab väga ränka tööd. Ja võivad isegi osutuda vajalikuks, et tuleb nende söögiportsu vähendada. Kõik plaanid olid viimse detailini välja töötatud. Spetsiaalne sigade komitee oli nende kallal viimased 3 nädalat vaeva näinud. Tuuleveski ehitamine koos mitmesuguste muude eluparandustega pidi ootuspäraselt võtma 2 aastat. Sel õhtul selgitas Kiunats,
eraviisiliselt kõikidele loomadele, et tegelikult polnud Napoleon iialgi tuuleveski vastu olnud. Vastu pidi. Just tema oli alguses seda mõtet kaitsnud. Ja plaan, mille lumepall oli inkubaatori kuuri põrandale joonistanud, oli tegelikult Napoleoni paberite hulgast varastatud. Tõeliselt on tuuleveski Napoleoni looming. Miks oli ta siis sellele nii kõvasti vastu olnud, küsis keegi. Siin kohal tegi Kiunats väga nutika näo. See oli seltsimees Napoleoni kavalus, ütles ta. Ta oli näiliselt tuuleveski vastu, lihtsalt manöövrina, et lumepallist lahti saada, kes oli ohtlik tegelane ja avaldas halba mõju. Nüüd, kui lumepall oli eest ära, võis plaani teostamine jätkuda ilma tema vahele segamiseta. Seda kutsutakse taktikaks, ütles Kiunats. Ja küljelt küljele kõikudes ning sabavõngutades kordas ta mitu korda. Taktika, seltsimehed, taktika! Ning naeris lõbusalt. Loomad polnud päris kindlad, mida see sõna tähendab, kuid Kiunats rääkis nii veenvalt. Ja kolm koera, kes juhtusid tal kaasas olema, urisesid nii ähvardavalt, et loomad nõustusid selle seletusega pikemalt pärimata. Loomade arv.